Uno nunca se espera que mientras va conduciendo por las calles, por las avenidas de la capital del estado, aquí en Phoenix, el condado de Maricopa, vaya a encontrarse con una avioneta cayendo del cielo, como tratando de aterrizar entre las calles 7 y la avenida Missouri, algo que causó el asombro, causó la sorpresa y el susto, por supuesto, de los habitantes de la gran metrópoli durante este fin de semana. Eso sucedió, una avioneta que cae en el centro norte de la capital del estado, aquí en Phoenix, Arizona. Marco Antonio González te invita a conversar de lo más importante en la jornada. Bueno, le repito, este incidente ocurrió en la calle 7 y en la avenida Missouri. La información da a conocer que una avioneta cayó esta tarde de domingo en un incidente ocurrido al centro norte de la capital del estado, en Phoenix, Arizona. Esto fue, le repito, específicamente sobre la calle 7 y la avenida Missouri. Las autoridades están actualmente todavía en la escena. Hasta ahora, hasta el momento, se desconoce cuántos tripulantes había al interior de esta avioneta y cuál es el estado de las posibles víctimas de este incidente. La información está en proceso. Esto apenas va llegando aquí en mi mesa de trabajo y estamos tratando de obtener mayor información. Pero fíjense qué impresionante, ¿no? O sea, en medio del tráfico, en medio de la muchedumbre, del carrerío de carros, diría mi tía Panchita, y luego de repente ver que una avioneta comienza a descender para tratar de aterrizar en una zona urbana donde transitan cientos, miles de carros durante el día, más durante el fin de semana, y obviamente estamos hablando de la calle 7, ¿no? Estamos hablando del centro de la capital, del centro de la ciudad, sobre la avenida Missouri. No deja de ser una avenida sumamente transitada, y pues, óigame, qué bárbaro, qué asombro. El susto que se pegaron las personas que estaban ahí en ese lugar y que presenciaron precisamente este descenso, ¿no?, de esta aeronave. Les estaré informando más adelante de este dato de interés sobre esta avioneta que cae, que pues aterriza de manera forzada sobre la calle 7 y la avenida Missouri en la ciudad de Phoenix, Arizona. Siga conmigo aquí en lo más importante.